10-12 zon Rohingya soilor bosta, malor bosta foóñsai didde. Buddi yían dóri félaiye Bangladecór fulice. Egin arfiti sementor bosta foóñsai didde militeri. Mog bagi, militeri ókkolore, Mog bagi ókkolore sementor bosta foóñsai didde Bangladecótti Arkanor mazé Mog bagire. Hondilla dekó né? Ei koume ki nazazi faibo fán lage né ene? Hodún gore Arkanor zobinot asé de, eginore zulum gorer Mog bagiye, e Bangladecót duñrai diba de, tiyar fiti Mog. মোহতারাম হাজিরিন, আজকের বার্মার নির্যাতনের প্রেক্ষিতে বাংলাদেশের ওলামায়ে কেরাম ইতিমধ্যে ফতোয়া জারি করেছেন, বার্মার এই করুণ পরিস্থিতিতে বাংলাদেশের মুসলমানদের জন্য জিহাদ করা ফরজে আইন হয়ে গেছে। মুফতি মিজানুর রহমান সাঈদ সাহেব হুজুরও বিষয়টা বলে গেছেন। এ বিষয়ে আমাদের প্রত্যেককেই বলতে হবে, ওলামায়ে কেরামের দায়িত্ব ছিল ফতোয়া দেওয়া, ওলামায়ে কেরাম তাদের দায়িত্ব আদায় করেছেন। ওলামায়ে কেরামের ফতোয়ার এই বাস্তবায়ন করার দায়িত্ব হলো রাষ্ট্র এবং সরকারের। আমরা সরকারের কাছে তাই জোর দাবি জানাতে চাই, আমাদের কাছে দেশপ্রেমিক শক্তিশালী সেনাবাহিনী আছে, কথা ঠিক না বেঠিক? আমাদের সেনাবাহিনী পৃথিবীতে গৌরবোজ্জ্বল অবদান রেখে চলেছে। পৃথিবীর যেখানেই অশান্তি, সেখানেই বাংলাদেশের সেনাবাহিনী। সুদূর আফ্রিকার কঙ্গোতে শান্তির জন্য বাংলাদেশের সেনাবাহিনী, সুদূর মধ্যপ্রাচ্যে অশান্তি দমনের জন্য বাংলাদেশের সেনাবাহিনী। সারা দুনিয়াতে অশান্তি দমন করে শান্তি কায়েম করেন। আর দেশের বারান্দায়, দেশের দুয়ারে, দেশের সীমান্তে মানবতার আর্ত হাহাকার শোনা যায়, সেখানে যদি আমরা শান্তি কায়েম করতে ছুটে না যাই, আমার দেশপ্রেমিক সাহসী বীর পুরুষ সেনাবাহিনীর জন্য এবং বাংলাদেশের জন্য এটা চরম অবমাননা এবং লজ্জার বিষয় হয়ে দাঁড়াবে। এই জন্য বিশ্ব শক্তিকে নিয়ে ময়দানে নামেন। কেউ যদি আপনার ডাকে সাড়া না দেয়, আল্লাহর উপর ভরসা করে আমার বাংলাদেশ এগিয়ে যাও। বাংলাদেশের সেনাবাহিনীকে নিয়ে আমাদের সরকার প্রধান, ওলামায়ে কেরামের পক্ষ থেকে জিহাদের ফতোয়া বাস্তবায়ন করবার জন্য সরাসরি সামরিক হস্তক্ষেপ, যুদ্ধের ঘোষণা চাই, যুদ্ধের ঘোষণা চাই। بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eén uggúa moukar mazé, eén uggúa suneri thaimor mazé Allah tabarak wa taala endilla uggúa thaim diyé dé añáráre, ze thaimor mazé morilé mottor cóhid, begar hísabe dakhulul jannah. Honó hísab sára Allah tabarak wa taala jonnotot di félaibó dé. Héndilla uggúa thaim, héndilla uggúa wokto añáráre diyé dé. Héndilla woktor mazé nizor janor lalóc dóriya, duniyair thiañr lalóc dóriya, maincé ham híyan nogorí ki gorér? Dái zaiyaré kozar mara mori zargói dé. Kene dé mor báiyain? Eto boro niyamot lot faiyaré, eto boro izzotor moot, eto boro kamiyabir moot, eto boro kúcir din lot faiyaré, ze wa jihadun fi sabilillah, wa jihad fi sabilillah, Allar rastar mazé jihad goron. Yíanottún añára bála ham, yíanottún añára kúcir ham, yíanottún añára kamiyabir ham, yíanottún añára izzot wala ham duniyar mazé arekkán honnán mor báiyain? Hé, enekká de kamiyabir ham, izzotor hamoré félaiyéri, nogoríyaré, manúic hoçé zargói dé mor báiyain? Malaysia zargói dé, oinno oinno decót zargói dé. Kiyólla lalosiyé? Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam formadde, añár ummot duiyán cis loiyaré hálak óibo. Ek nombor mazé malor lalsi, malor lalsi. Dui nombor mazé janor lalsi, janor lalsi. Janor lalos ar de malor lalos duiyán cis loi añár ummot hoóde hálak ói zaiboi ói duniyaittú. Keén laiggé? Borabor sóiyi hádis borabor óiye né ze? Thiañ hamaibar lalos óiye zargói dé. Atikká jihadot mori zaiboi buli jihadot nozaiyaré janor lalos óiye dái zargói dé. Thiañ hamaibolla bidec zargói, janor lalos óiye dái zargói. Te hálak óiye ki no, hálakotor moot óiye ki no mor báiyain? Alhamdulillah, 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 Allar fodol ar karom. Ze manúic jihadottú bági zaibói, híba tó imanottú át duiya ói zaibói. Ze manúic jihádot no zaiyaré dái zaibou goi, hálak ói zaibou goi. Kiyólla zanor lalsiye manúic ibá dái zar goi. Héndilla mal hamaibólla malor lalsiye Mondu Husenigar cúna sáñdi uggúayo jihádot no de. Beggín hañdot loi bar gorí zetó Bangladecót mani zar goi. Ar usuola hoódde añára larái goittó zar bili hoi Mondut goille gorí kúb dhaháñti goijjé, kúb burai goijjé. Ela átiyar asé uggúa. Óre Bangladecór bordarot ti uiththé mottor, gáñçot ti uiththé mottor, bordar gard, fulice beggín loi félaiye. Keén laiggé? Toi héndilla Mondu Huseniga maincé jihádor mazé mal diyé né, uggúa goru diyé né, uggúa sóol diyé né, 4 lak, 5 lak, 10 lak, 20 lak, 50 lak thiañ diyé né, uggúa juan fua diyé né, saiyó ya. Zeén no de héen, Mog bagiye nize nize kela gas hába hába mari féler. Mog bagiye cúna, sañdi, thiañ, foicá, soúl, dan súlai súlai loi féler. Tóile de asé maiyafuaindóre burai gorér, morotfuain nojuwan ókkolóre mari féler. Yá hoódde etó dinor bútore maiyafuain diya foribó edún, morotfuain diya foribó edún. Kiyólla laráir muúnti diyaré mari féla foredde, Ruáingar zonosongkya hótom gora foredde. Mogor Ruáingar mujahidor thimor mazé kiyá firiyo saánne? Goto haille fúna giyé de, ikká Busi Dongor de asé, uttor mikkáya. Óde óde Mog bagi zonom uggúa bóle Mog bagiré de asé embucot diyaré saman logai, kessú háiddo saman logai bili hoi nizor báiyaindóre dhahaiyaré dóri mari félaibólla zu tuli dil hoódde. Zendilla Mondu cáre faijja goijjé yá, héndilla Busi Dongiyé yó de asé ki nam hoó, íba gorédde yá. Yar age zibá mujahid uthíla, Raja Jafor, de Raja Kasim. Raja Kasimoré de asé manúicoré héngori mari félai diyé nizor koume. Oulad duare bóle de asé kiyá raké né? E mujahid hínoré raké né? Raja Kasimor mujahidoré raké né? Bandar duare bóle militari raké. Itaráre bát bogara diyaré hánar mazé militari rata giriyaré mari félaiba hoódde. E añárar koume. Kiyólla hát decór hát fúñda bade me goliyaré Arkanor mazé dol ói roiyé toó. Toó hát decór hát fúñda bade me ókkol híine tabbe goré de baade, tabbe goré, nicá goré, zená goré, dhabuli bai goré, fáitte nizor koumoré, nizor zatoré kaferor hábel goré, ducmonor hábel goré. Te híine riya, sailé manúic kúb sarista, fólana mastor sáb bóle, fólana moloi sáb bóle, fólana murubbi sáb bóle. E beggín bottomisi, beyadofi. Tóile aiyó báiyain, ehón añárar koumottí bottomisi, beyadofi, tabbegiri, jasusi, anaçigiri, dhunsudi, fóir kuala, bála maincór sónna doriyaré beyadofi gorá, iín zodi nofúradde óile, sosaithi nai zodi nofúradde óile, tóile zanor lalsi, malor lalsi loiyaré, jihád nogoriyaré, dái zaiyaré zodi kozar gomra moriyó zargói de óile, zanor lalsi, malor lalsi loiyaré dái zargói de óile, dái zaiyaré oinno oinno decót zargói de héçe, doijjar mazé, foñtor mazé, murar mazé, héndilla, doijjar mazé zodi kozar mora mori zargói de óile, e koumoré buzái aníyaré bála hamor mazé církot goráiyaré, bála hamor mazé cámil hal goríyaré, bála hamor mazé estekamot, bála hamor mazé de asé ki nam hoó towajjo, bála hamor mazé sabiti, hoóñtte óibo de mor báiyain. Afsúsor hotá, afsúsor hotá, hoóde fólanar fua, hoóde fólanar fua mastor bóle, fólanar fua moloi bóle. Bafó mochór manúic, fuaiyó mochór. Ó dunúzon tabbe bóle. Ó balle, uite Japanor tabbe bóle, ite Briticor tabbe bóle, ite Newingar tabbe bóle. Uite de asé Miyolangya terrorist tabbe bóle, uite Mog bagir tabbe bóle. Yá ki mastor mani, murubbi mani, moloi mani, tabbegiri goron híba na? Ham tabbegiri nihi? Bottomisi hín nihi, beyadofi hín nihi? Elómdar mani tabbegiri ducmonor fuñdor tole uñite fori tái, nizor koumoré mariyaré, hótom gorí don, nizor koumoré de asé ki nam hoó zulúm gorón, ham híyan hí mor báiyain? Auzubillah, auzubillah. Córmor hotá, ki anaçi nalayek ógiyé goi koum ibá buzí sógoi. Beggúnor hómot no mor báiyain. Ze maincé Allar rastar mazé nizor hamaiya thiañ dhalor, ze maincé Allaye nizor jan diyé dé janoré dor, gamor fuça felor, louwor fuça felor, sukór faní felor, nizor hamaiya thiañ dhalor, e muúmin ókkol, muttoki ókkol, onoráre homot de no. Ziín manúic dhunsudi fóoir kúalara, dui harar théngdi soltinor mazé kúalara, kéne Mogor hárat, kéne Bangali gundar, Bangali border guard fulicor gundar hárat, kéne Bormar hárat, terrorist, no buzó? Soltinor mazé kúalaito sáte hodún munafikin nái né ya. Ar hodún de dinottí hárec óigiyé goi. Dinottí hárec hondin óigiyé de hoó faro né? Ziín alatul Mog bagi sáiçot óigiyé goi, aró nizor koumoré, nizor mujahéd báindoré de asé ki gorér? Hítarar áta mari félaibálla zu gorí der. Híin bilkúl dinottí nili giyé goi. Híin loi Mog bagi loi honó forok nái. Ze maincé nizor koumi thímoré, nizor mujahéd báindoré, ze maincé tessá suke saá, ze maincé lal suke saá, ze maincé zubane uldha muhálefa gorí aré kuffaroré bola dito saá, ze manúic átor holom loi, zuban loi, demak loi, suke sai, tera suke sai aré, lal suke sai aré, ze maincé niki nizor mujahédor muhálefa goré, híte Islamottí bilkúl nili giyé goi. Híte loi Mog Borma terrorist loi aré zorra borabor forok nái. Aññí onoráre hoói didde Kuran hádisor rucnittí hotá yían hoóir. Ar honó kiyóttu zodi azzulailé onorá añár hásor mazé goillé aññí onoráre buzái di faribó. Ze maincé mujahéd báindoré tessá suke saá, zubane hóraf bebohar goré, hátor holome golot leké, muhálef leké, nizor mujahéd báindor muhálefor mazé, ducmonor sáiçor mazé óiyaré tessá suke saá, zubane hóraf hotá hoó, háte holome hóraf leké, faittí ducmonoré háwil goré. Héndilla manúic híin Islamottí bilkúl nili giyé goi, híin Islamor ducmon. Híinoré mari félonor mazé Allah tabarak wa taala ajor azim dibó manúic híinoré. Ze maincé mujahéd báindoré tessá suke saá, hóraf zubane bebohar goré, háte holome golot leké, muhálef leké, hóraf hoó, tóile manúic híin Islamottí bilkúl nili giyé goi, híin Islamor bútore nái. Folana farar, folana baro guccír, folana mastoror fua, folana mastor, folana moloi, folana murubbi, folana dosóna, ze óuk goi. Abu Jahilla hoódibá hoçiyar, Abi Lahab hoçiyar, Uwaiya bine Holof hoçiyar, Rosul sallallahu alaihi wasallamor farar góror dhakor manúic. Te yá yó tuáñr góror dhakor manúic, Abu Taleb hoçiyar manúic, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor sasa. Tóile tuáñr sasa óile óuk goi, tuáñr baf óile óuk goi, tuñí óile óuk goi, tuñí añár góror baijja óile óuk goi, tuñí añár egana óile óuk goi. Hénti ki jahannami ói no fare níki? Duiyán rasta. Bála ham goijjó, jonnoti bonibá. Bura ham goijjó, jahannami bonibá. Jahannamor faisala óibo de ó enti, duniya yíanottí. Jonnotor faisala óibo de ó duniya yíanottí. Toi yá Kuran hádisor rucni motafek ze mujahidore lal suke sa, tessa suke sa, zubane hóraf bebohar gore, Átor holome golot lehe, muhálef leké. No buzó? Faitté dóri de ducmonoré. Tóile híte bilkul jahannamor faisala. Híte ki de? Bilkul jahannamor faisala híte. Allar Kuranor hotá hín, nobir hádisor hotá, híte Islamottí nili giyé goi. Ze Islamottí nili giyé goi, híte jahannamor faisala ói giyé goi. Hotá gom gorí buzíyo mor báiyain. Tóile ebola añárar koumor sóuc, fíkira, báfa. 300 manúic ziín bud dhufi mori giyé goi hoór, tóile híin rifujittí giyé de héen noóibo? Arkanor gerónottí giyé de héen noóibo? Híin ki añára así de decóttí giyé de né manúic híin? Noó toó. Híin ki Malaysiattí oinno decót zadde né? Noó toó. Híin Amerikattí oinno decót zadde né? Noó toó. Tóile añára así de decóttí yó zadde noó dóile, Malaysiattí zadde noó dóile, Amerikattí yó zadde noó dóile, aró oinno Australiattí yó zadde noó dóile, híin zadde hontí óibo? Zeçé Allar mazé kamiyabi, Allar mazé nosurot borsar, zoror faní dóilla borsar, Allar rahámote borsar de Arkanor mazé, híntí nili zargói de. Allar nosurot, kamiyabi, zoror faní dóilla dhol ói giyé de thaimor mazé, kamiyabi dhol Allar mazé kúli diyé de. Allar nosurotor dhol kúli diyé de. Allar rahámotor dhol kúli diyé de. Héen thaimor mazé manúic íba hoçé zargói de ze, híinoré fiddi zargói de.